Tide na Satide, di 9th de ɔf July, 2022. Ɛn ɔn Satide, ɔltin go na yaso. Ɛn yu no se Satide, na in Triple A kin gɛt in yon blo maynd momɛnt. Ɛn tide a gɛt bɔku fɔ blo maynd bɔt na ya. Yu go bia mi smɔl, ya? Usay a want fɔ stat? A want fɔ stat wit di wan dɛn we fɔ go di Hajj, di pilgrim. Na de a want fɔ stat. Oke. A kin ɔlwez tɛl wi se yu nid fɔ gɛt a trusted source of information. Yu nid fɔ gɛt a sɔs we yu de trɔst fɔ infɔmeshɔn, we yu no se we yu go de, di infɔmeshɔn we yu si de na di kɔrɛkt wan. Yu nid fɔ gɛt am. Sierra Network, usay yu de so naw? Ya? If yu nɔ gɛt wan, trɔst wi ɔn da wan de. Ɛnitin wi kam wit na ya, wi no se i dɔn go tru di kraks fɔ mek wi vɛrifay se yɛs, na tru. Ɛn na dan de wi de le bifo yu. A si a lɔt ɔf pipul de se tide na Sɔnde. Wɛl, i dipɛnd ɔn usay yu de. Oke, tide Sɔnde, tide, wetin, Satide. I dipɛnd ɔn usay yu de. So, wetin apin? Wɛl, wi ɔl no se Prɛsidɛnt Bio nɔ bin de tɔŋ. Nɔto so? I nɔ bin de tɔŋ. Di fɔs bach ɔf pipul dɛn, dɛn go. Bɔt bifo dɛn de go, Prɛsidɛnt Bio rɔn kam tɔŋ. I kam mit ɔp di fɔs bach ɔf pipul dɛn we fɔ lɛf fɔ go Hajj. Wi si usay i tɔk se ivin insay in bizi skedul, i bin gɛt fɔ rɔn kam so dat i go mit ɔp di pipul dɛn we dɛn de lɛf fɔ go Hajj. I bin mit ɔp di fɔs bach. Afta da fɔs bach de, yu gɛt vidios dɛn we bigin sho ɔf sɔm ɔda pipul dɛn we nɔ mek am. Bikɔs nɔto bin wan bach. Di nɔmba dɛn plɛnti we de go. Nɔto bin wan bach. So di flayt we kam nɔ ebul tek ɔlman. Ɔrayt. So dɛn lɛf, dɛn go. Prɛsidɛnt du wetin i gɛt fɔ du. I tɔk wetin i gɛt fɔ tɔk. Da wan de pas. Oke? A de tray fɔ si wetin mek a kam wit dis ishu fɔs fɔ blo maynd na ya. Vidio dɛn bigin go arawnd fɔ se, o, pipul dɛn strandɛd. Pipul dɛn de na iapɔt. Dɛn nɔ gri fɔ kɛr dɛn go. Yu de si di pipul dɛn de se, ɔmɔ, wi de na ya. Una nɔ kam tek wi. Wi nɔ go yet. Wi de ya. Na de wi si anɔda flayt kam na Lungi. Dis flayt we kam, di vays prɛsidɛnt go insay di plen ɛn dɛn du smɔl vidio insay di plen. Usay dɛn se, o, di las bach, di las bach, dɛn dɔn tek dɛn. Way Dominic se dis nɔto rili mata? No, it matters, Dominic. Abeg. I mata. Ya? Bikɔs dis na mi yon tɛm fɔ blo maynd. Na mi yon tɛm. I mata. Lɛ wi jɔs ɔndastand usay a de kɔmɔt frɔm. Bikɔs wi gɛt sɔm wolves in sheep clothing na dis platfɔm. Ya? Oke. Una jɔs bia mi. Di vays prɛsidɛnt du a vidio insay di plen. Ivin di Ministry of Information se na di las bach. Las bach, na in de go. Ɔlrayt, las bach, nɔto so? We dɛn se las bach, wetin dɛn min bay dat? Fɔ se ɔlman dɔn go. Na di las wan dɛn de waya, na dɛn de lɛf naw fɔ go. Na in dɛn min bay dat. The last batch. Oke. Wɔd bigin kam mit wi se, nɔto ɔlman go. Da las bach de, nɔto rili las bach. Oke? Afta wi dɔn du due diligence to dis patikyula wan, wi gɛt fɔ fɛn ɔt se 130 pipul nɔ go. 130 pipul na dɛn nɔ go. Ɔlrayt. So ivin di Ministry of Social Welfare we de andul dis, i put ɔt a press release. I will come to the press release. So insay da wan we wi put di 130, fɔ se na dɛn nɔ bin ebul fɔ mek am to Mecca. Di fɔs bach go. Di las bach na bin 270. Di total nɔmba ɔf pipul dɛn we lɛf Salon fɔ go, i sɔpoz fɔ bi 1,080. 1,080 na in i sɔpoz fɔ bi. Di total we go na 950 na dɛn go. 130 nɔ go. Dɛn nɔ go. Bɔt di vays prɛsidɛnt o, di Ministry of Information o, dɛn ɔl kam tɔk se di las bach dɔn go. So wetin apin to da 130? Na dis platfɔm, wi kɔntakt pipul dɛn we bin sɔpoz fɔ go. Sɔmbɔdi tɛl wi se in pe in $6,000 ɛn i stil nɔ go. At the end of the day, i se i nɔ gɛt natin fɔ tɔk. I jɔs de sidɔm luk. I se bikɔs dɛn dɔn tɔn di tin to pɔlitiks. I se dɛn dɔn tɔn am to pɔlitiks. So pan da postin de, yu gɛt pipul dɛn we kam bigin tɔk se, "O, Sierra Network de lay. Ɔltɛm na fɔ gi dis gɔvmɛnt bad nem. Ɔlman go." Ivin wit di press release, sɔm pipul dɛn we yu fil se level-headed. Sɔm pipul we yu fil se level-headed. Na dɛn de de, yu no wat? E, a no se una kin de tɔk se Triple A na fɔ lɛf dɛn, nɔ? Bikɔs dɛn no wetin dɛn de du. Bɔt bikɔs ɔf political party, sɔmbɔdi go to di extent de tɛl mi se, "Oh, I engage this person personally." Ivin AYV put am de se 130 nɔ go. A tɛl am se, "Oke, if yu de dawt Sierra Network, so wɛl, luk we AYV we de na di kɔntri, luk am naw, nɔ? Luk am, dɛnsɛf sɛf du am se 130 nɔ go." Yu no wetin di pɔsin tɛl mi? "Oh, APC dɔn gi media houses dɛn mɔni. APC dɔn gi media houses dɛn mɔni fɔ propaganda, fɔ propaganda dis tin. So media houses dɛn, dɛn nid fɔ pruv se pipul dɛn nɔ go. Dɛn nid fɔ sho wi vidio." A se, "Mista, go wach di press release usay di ministry de apologize. Na mi fɔ kam sho yu vidio ɔf pipul we nɔ go? Way, if ɛvribɔdi go as yu de klem, yu se bikɔs di VP du vidio insay plen, dat min se ɔlman dɔn go. So ɛnibɔdi we tɔk se ɔlman nɔ go, dat na prɔpaganda, na APC gi dɛn mɔni. That's how stupid we can be sometimes. We wi nɔ de ebul fɔ wach, rid, ɛn gɛt wi yon kɔmɔn ɔndastandin. This is what the politician, na mek on the comment, there is somebody we se, na dis di pɔlitishan dɛn want. Dɛn no se nɔto ɔlman go. Dɛn fil to se, ɔ dɛn no se di ɔda say go wan kam yuz am agens dɛn. So they don't want to own up to it fɔ se, yɛs, pipul dɛn nɔ go. Oke, yɛs, dis na di batch we de go, but we apologize and those things. Ivin do dɛn put am in written, bɔt dis pipul naw, dɛn de shia vidio. Dɛn de shia vidio, de se, "Luk di las pan, luk di vays prɛsidɛnt. Oke, una se nɔto ɔlman go. Luk dɛn, luk dɛn insay Mecca, dɛn dɔn rich." Ilɛkshɔn de kam jisnɔ. A lot of propaganda dɛn go de arawnd. If yu nɔ biliv wetin wi de put na ya, kɔmɔt ya. Da ɛnaji we una gɛt, da ɛnaji we una gɛt fɔ fil to se, we yu kam, because the thing is, na fɔ lɛ wan pɔsin kɔmɛnt se, "O, Sierra Network, dis na dis dɛn de du." Wɛl, go wach di trɛnd. Na de dɛn ɔl de kam kɔngrigɛt naw fɔ de put Sierra Network. Una nɔ ebul fɔ so. Una nɔ ebul. Una nɔ ebul atɔl. Trɔst mi. Ɛn ɛnitin we wi tɔk na ya, ɛnitin we wi le na ya, trɔst mi, wi ebul stand bay am. 130 pipul nɔ go. If yu nɔ biliv, i lɛf to yu. If yu biliv, that's fine. Di pipul dɛn we nɔ go, una dɔn mek naw dɛn de ivin fred fɔ tɔk. Una dɔn mek dɛn de ivin fred fɔ tɔk. Fɔ se, "O, naw wi de de, bikɔs rayt naw dɛn dɔn put pɔlitiks insay am." Dɛn nɔ gɛt maynd tɔk. Get yourself a trusted source of information. Prɔpaganda de kam bɔku jisnɔ. Ɛn da ɛnaji we una gɛt fɔ we post sɔntin, gburup, una dɔn kam. A nɔ gɛt am o. A nɔ gɛt am. A nɔ gɛt am tide, a nɔ gɛt am tumara. To the extent, lɛ a rid fɔ yu. Lɛ a rid fɔ yu di press statement from the Ministry of Social Welfare. Yɛ? Na dis dɛn stil de agyu. Na dis dɛn stil de agyu. Oke. The Ministry of Social Welfare wish fɔ infɔm di jɛnɛral pɔblik se tide, dat na di 7th o, na di 7th. Tide, 270 pilgrims dɔn lɛf Lungi International Airport fɔ go jɔyn di ɔda 680 we bin dɔn go bifo. Di fɔs sɛntɛns we dɛn se, dɛn bin put las batch de. But again, Ministry of Information, I don't know. Ministry of Information, should they give diluted information? Ɔ dɛn fɔ gi rial facts? Should they propagate? A no se Ministry of Information, ɔl di wan dɛn we de de na pati pikin dɛn. So dɛn de tray fɔ mek di administreshɔn nɔ luk bad. So ivin we dɛn de disseminate infɔmeshɔn, dɛn de tray fɔ sugarcoat am. Bikɔs dɛnsɛf sɛf se na di las batch go. Bɔt di ministri we rispɔnsibul nɔ se na las batch. Dɛn se 270 pipul dɔn go, go jɔyn 680 pipul we dɔn go na Saudi fɔ go pafɔm dis ia Hajj. However, lisin o, however, due to the overwhelming challenges of this year's Hajj arrangement relating wetin? compliance issues. A de spik Inglish bay una fɔ di wan dɛn we de lɛf. Compliance issues and e-visa process, 91% of the intending pipul dɛn, including ɔl di uman dɛn we rɛjista and processed by the Ministry of Social Welfare, mek dɛn trip to the Holy Land of Mecca. 91%. 91%. Ɛn sɔmbɔdi, yu de kam agyu se na ɔlman go. So yu de kam tɛl mi se APC gi media houses dɛn mɔni. A bin fil to se, yu no we wi de kam ya? Yɛs, wi ɔl gɛt wi differences. Yɛ? Ɔlman gɛt usay i de sɔpɔt. Patricia Lavali, welcome. You're welcome, ma. Hope yu de du wɛl. Minista Dɛpyuti na faynans. You're welcome. So, wetin a de tray fɔ se na ya? 91%. Why don't, na di prɔblɛm dis pan pati pikin dɛn. Na di prɔblɛm dis. We ivin we dɛn si trut, ivin we dɛn si, wetin dɛn de du? Dɛn de pritɛnd lɛk dɛn nɔ si. Dɛn de tray fɔ ple di blem gem. Dɛn de tray fɔ bring politics. It's not everything that has to do with politics. Sɔm ɔf wi nɔ de insay dis fɔ pɔlitiks. Wi jɔs want wi kɔntri fɔ bi rayt. Di tin dɛn we wi de ɛnjɔy out of Sierra Leone, na dɛn wi wan ɛnjɔy insay Salone. Di tin dɛn we mek wi sɛl wi birthright fɔ koko ɛbɛ. Di tin dɛn, layt, wata, gud rod, systems. Na in mek sɔm ɔf wi fil se Salone, wi kant tap de anymore. A dɔn tɔk am ya bifo. A go tɔk am ya egen. If yu fil to se yu pɔlitikal pati na in ebul mek Salone, kushɛ. When we all come together, national cohesion, when we all come together, wi de mek Salone swit. Swit. I nɔ de at sɛf. Bɔt if ɛvri kɔnvaseshɔn we wi de gɛt, pɔlitiks gɛt fɔ kam insay de, I'm afraid Sierra Leone is far from being the country we wi ɔl de antisipet am fɔ bi. Egen, a de tɛl yu se ilɛkshɔn nɔ de fa. Ilɛkshɔn nɔ de fa. So propaganda wi go be flying from left to right, up to down, center, across all poles. Yu gɛt fɔ no wetin fɔ biliv. Yu gɛt fɔ no wetin fɔ trɔst. If di ministri tɛl yu se na 91%, eh? If dɛn tɛl yu se 91%, way yu de kam bit yu chɛst bikɔs yu na pati pikin se na ɔlman na in go? Eh? Dɛn i se, mek a rid da pas de bak. Eh? Lɛ a rid am bak. 91% of the intending pilgrims, lisin o, naw yu ɔndastand. 91% of the intending pilgrims, including 91% ɔf di wan dɛn we want fɔ go, including ɔl di uman dɛn. Dɛn nɔ se ɔlman o. Dɛn cater fɔ, dɛn mek shɔ se uman dɛn nɔ lɛf. Ɔl di uman dɛn we rɛjista and processed by the Ministry of Social Welfare mek di trip to the Holy Land of Mecca. 91% na dɛn go. Bɔt we min ɔl di uman dɛn, ɔl di uman dɛn, min to se man dɛn lɛf we ivin prosɛs bay di ministri. So i nɔ se 91% ɔf ɛvribɔdi we prosɛs bay di ministri na in go. I se ɔl di uman dɛn. Ɔl. I fɔ bi 1,080. 950 na dɛn go. I lɛf 130. Why Dominic se dɛn tray o? Congratulations for that. A se nɔ, sa. A se nɔ. A se nɔ. This is the thing. In Sierra Leone, wi nɔ want pafɛkshɔn. A gri wit yu, na yu opiniɔn. Bɔt way wi nɔ fɔ gɛt 100%? Remember, sɔm ɔf dis pipul dɛn pe mɔni. They paid. So way wi nɔ fɔ gɛt 100%, 91%? O wɛl, dɛn du wɛl. Nɔ. Nɔ. Dɛn pe di mɔni, dɛn sɔpoz fɔ go. Dɛn se na e-visa issue ɛn compliance issue. Na di tu rizin dɛn wan dɛn de we dɛn gi wi. So Michael Coker se if dis compliance ɛn e-visa na issue, wetin mek dɛn tek di pipul dɛn mɔni in the first place? Wɛl, sɔntɛm yu gɛt fɔ pe fɔs bifo dɛn go ebul fɔ prosɛs fɔ yu. Bɔt imajin dis pipul, dɛn dɔn lɛf dɛn os. Dɛn dɔn go na iapɔt. Dɛn dɔn tɛl gudbay. Dɛn dɔn kuk. Dɛn pipul dɛn dɔn kuk, dɛn dɔn go wit dɛn na iapɔt. Na so dɛn lɛf wit grievance, kam bak na dɛn os. Bikɔs dɛn nɔ mek am. Oke. Una nɔ fɔgɛt di Stars o. Nɔto bikɔs rayt naw na mi yon momɛnt. Una nɔ fɔgɛt di Stars. A want fɔ si dɛn. 91%. Dominic, why? No. They need 100%. They paid. Dɛn pe. Dɛn fɔ go de. I can't wait for the day we gɔvmɛnt go pul an pan dis tin. I can't wait for the day we gɔvmɛnt go luk pinis se, yu no wetin? E, una we wan go Hajj, una arenj unasɛf de. Bɔt past administreshɔn o, dis wan bak o, wetin? Dɛn de yuz am fɔ pɔlitikal kampen. Na in mek. Yɛs, gɔvmɛnt de pe fɔ sɔm pipul dɛn. Gɔvmɛnt de pe fɔ sɔm pipul dɛn. Bɔt I can't wait lɛ gɔvmɛnt pul an totali. Udat wan go Hajj, lɛ i go. Oke. Lɛ wi lisin ya fɔ di nɛks paragraf. In that regard de we dɛn dɔn ɛksplen gi wi about the compliance issues and the e-visa, ɛn fɔ se na onli 91%, bɔt dɛn mek shɔ se ɔl di uman dɛn. So dɛn difɛn. Dɛn se tit nɔ de munin. Dɛn lɛf di man dɛn, bɔt dɛn go wit ɔl di uman dɛn. I dɔn rich say naw we yu bi man. Yu taya. Aw i de go? Why Dominic se, akɔdin to infɔmeshɔn we i gɛt, sɔm pipul dɛn nɔ bin reachable fɔ mek dɛn verify dɛn aydɛntiti. Wetin ministri de tɛl wi? Wetin di ministri de tɛl wi? Dɛn fɔ dɔn rayt am de, sa. Dɛn fɔ dɔn rayt am de. Bɔt lɛ a kɔntinyu, lɛ a rid fɔ yu wetin dɛn se. In da rigad de, di ministri go lɛk fɔ apɔlɔjayz to ɔl di wan dɛn we bin intɛnd fɔ go ɛn dɛn famili dɛn we nɔ bin ebul fɔ ansa di kɔl ɔf Allah fɔ go pafɔm di fift pila ɔf Islam, we na di Hajj. If wetin yu gɛda so, we a dɔn mek, if na bin tru, trɔst mi, di ministri de put am na ya se dɛn de difɛnd dɛnsɛf. Dɛn go difɛnd dɛnsɛf se dis patikyula wan, wi bin kɔl sɔm pipul dɛn, bɔt na dɛn wetin sɛf. Dɛn nɔ go jɔs tek di blem. Oke. Ɔrayt, lɛ wi kɔntinyu. Di ministri go tek ɔl nɛsisɛri stɛps fɔ ɛngej dis wan dɛn we nɔ bin ebul fɔ go as soon as possible. Di ministri want fɔ ɛkstɛnd in profound appreciation to di intended pilgrims dɛn, dɛn famili, ɛn di jɛnɛral pɔblik fɔ dɛn ɔndastandin, particularly against the backdrop of the enormous difficulty we dɛn ɛnkawnta dis ia pan dis Hajj biznɛs. Ɛn nɔto Salon nɔmɔ, bɔku ɔda Afrikan kɔntri dɛn sɛf bin fes ɔlmos di sem tin. Yu dɔn yɛri frɔm di Ministry of Social Welfare. Dɛn se bikɔs ɔf compliance issue ɛn e-visa, na in mek ɔlman nɔ go. 91% na dɛn go. 1,080 na dɛn fɔ go. 950 na dɛn go. 130 nɔ ebul go. Bɔt Vays Prɛsidɛnt go insay plen, i tɔk to dɛn. Pipul lɛt lus se na lay, ɔlman go. Yu we tɔk so, yu gɛt kokonat ed. Yɛs. Na so a si. Yu we tɔk na de, yu gɛt kokonat ed. A tɛl yu se, na mi momɛnt dis. Ɔrayt. Yɛstade wi bin de na ya. Wi tɔk tin dɛn we wi se na di tin dɛn we wi de ɛnkawnta na Sierra Leone. Mostly we wi bes na diaspora, doing projects, engaging people, opin biznɛs, ɛn tin dɛn lɛkɛ dat. Dis mɔnin, sɔmbɔdi we wi dɔn de wok alongside wit, World Changing Centre, na smɔl charity organization we dɛn de du smɔl smɔl fɔ dɛn uman dɛn ɛn famili dɛn na Salon. Dɛn gɛt smɔl agricultural project we de go ɔn na Maboi Kando vilej na Waterloo, biɛn Waterloo. Ɛn sɔmbɔdi we de wok fɔ dɛn, Miss Boy, wi post in pikchɔ ɛn wi rayt de se wanted. Bikɔs Miss Boy bin de wok fɔ WCC. Na in bin de, we even have a video. World Changing Centre, if yu go na di Sierra Network Production, yu go yɛri we dis yɔŋ man sɛf de tɔk se na in de in charge of the agricultural project we WCC de du. Oke? Lɔng mata shɔt. Projɛkt dɔn, dɛn plant difrɛn difrɛn krɔp dɛn, dɛn avɛst. Di plan fɔ se di wan dɛn we du di projɛkt, we na in de in chaj, dɛn de gɛt satin pasɛntej. Dɛn di ɔganayzeshɔn de gɛt in yon pasɛntej. Dɛn di ɔganayzeshɔn se dɛn yon, dɛn wan tɔn am, dɛn wan gi di uman dɛn, bikɔs dis wan na yɔng man dɛn, na dɛn du am. Dɛn wan gi sɔm uman dɛn fɔ stat ɔda projɛkt wit di uman dɛn. We avɛst tɛm rich, dis yɔng man, dɛn avɛst ɔltin. Dɛn ɔl di tuls dɛn, i sidɔm pan am. Dɛn gɛt di land usay dɛn bin de du ɛvritin. Dɛn go, dɛn rimuv di pila, dɛn push di pila go ɔda say, dɛn dɛn sɛl da pat de. If yu bin want fɔ no, nɔto ɛvritin yu go rayt, bɔt a no wetin mek a de tɔk so. Bikɔs sɔm ɔf di kɔmɛnt dɛn we a si, then I don't know if Sierra Leone is really ready. I don't know. If yu nɔ si, go bak. Go bak. Mek yu go wach. Yɛ? Go bak, mek yu go wach. Pan di pikchɔ we wi put wanted, nɔto naw. Di yɔng pipul dɛn na Salone de sɛlibret dis yɔng man na Facebook. Wɛl, if dɛn kech yu egen, yu styupid. Yu, if i bi to se na mi, dis i dɔn travul, dɛn de tek am mek fɔn. Bɔt una lɛf di pɔsin. Wetin? Di wan dɛn we na di big wan dɛn we de tif, una nɔ go ol dɛn. Bɔbɔ go, if yu mek dɛn kech yu egen. Like, seriously? Is that the mindset we have? Ɛn? Na dɛn de kam se, wetin na di tin sɛf we i tek? Dis projɛkt na fɔ di ɛntaya kɔmyuniti. We wi rɛdi, na pɔlitishan dɛn wi de pɔynt an pan. And I was so disgusted by seeing people in the diaspora de kɔmɛnt se de mek fɔn ɔf di ishu. Dɛn na wi bak go de tɔn. So unless sɔntin mit yu, ɛn? Unless sɔntin mit yu bifo yu tink to se, if yu de na di diaspora, yu want fɔ du sɔntin na Salone, go rid da kɔmɛnt de. Go rid di kɔmɛnt dɛn. Ɛn i go mek yu bi kiaful fɔ pipul we yu de dil wit na Salone. Mɔ di yɔng wan dɛn. Mɔ di yɔng wan dɛn. Di mayndset we dɛn gɛt rayt naw, tif pipul, go Dubai, go Turkey. Go Dubai, go Turkey. A bɛtɛ Tukey Kabbah se 90% ɔf di prɔblɛm na di pipul. 5% in gi to pɔlitishans. 5%, i se na di wan dɛn we lɛf dɛn kes to Gɔd. But the people are celebrating this young man. Dɛn de sɛlibret am. James de se di kwɛstyɔn, wetin mek dis yɔng man du dis tin? Oke. Ɔlrayt. Oke. Bikɔs integriti nɔ de. Bikɔs di yɔng pipul dɛn na Salone want fast mɔni. Dɛn nɔ want fɔ strɔgul. They don't know how we make our money. They don't know aw smɔl chariti grup dɛn de go fɔ go ɛp. Dɛn nɔ no. Ɛn di sad tin na ya, di polis dɛn. Di polis dɛn. Papa Gɔd, ɛp wi. Di kes go polis. Di polis dɛn de tɔyl wit di kes. Dɛn de tɔyl wit di kes. Dɛn de tɛl am rɔn o, nɔ tinap o. In Salonpas yu gɛt kɔnɛkshɔn. A nɔ go tɔk ya rayt naw di stɛps dɛn we di pipul dɛn dɔn put. Jerome se we i rid di kɔmɛnt dɛn, i bin so vɛks, i nɔ ivin fɔ rispɔnd. Siriɔsli, if yu rid di kɔmɛnt dɛn yanda, yu nɔ gi nɔbɔdi sɛf natin na Salon we de beg yu, we go kam aks yu fɔ sɔntin. Yu nɔ gi dɛn natin. Bɔt World Changing Center, dɛn go gɛt ol ɔf am. I de, i ivin kam, i de kam kɔmɛnt pan di post. I de kam. I de kɔmɛnt, i de o, i de kɔmɛnt, bɔt dɛn de luk fɔ am. Dɛn de luk fɔ am. Una go bia wi nɔmɔ, bɔt di de we dɛn go kech am. I stil de kɔmɛnt na di post. We dɛn kech am, da pikchɔ de wi go kam wit am bak na ya. Se dɛn dɔn kech am, luk am. Dɛn dɔn kech am, luk am. Dɛn go kech am. Nɔ kɔmɔt Salon yet o. I de de. I de de. Yeah. And that's not the first time. Nɔto di fɔs tɛm we pipul dɛn dɔn kɔntakt Sierra Network, we gɛt kes wit polis ɛn sɔmbɔdi, di pɔsin dɛn stil de aktivli de du, ɛn polis de tɛl yu se dɛn de luk fɔ di pɔsin. Bɔt di pipul dɛn stil aktiv. Wetin di cyber crime unit de du? Wɛl, luk aw dɛn dɔn kam na yanda. Luk aw dɛn dɔn kam na yanda. Like I said, dɛn dɔn put tin dɛn in ples. Dɛn dɔn put tin dɛn in ples. Dɛn go kech am. Dɛn go kech am. We dɛn kech am, a se na wan tin mi gɛt fɔ aks fɔ. So a beg de, we dɛn kech am, lɛ dɛn snap am fɔ mi. Lɛ wi kam wit am bak na ya. Se dɛn dɔn kech am. Insɛf no se dɛn de luk fɔ am. Bɔt rayt naw, di post se na lay dɛn de lay pan mi. Di uman fil to se bikɔs i gɛt mɔni, na in i wan wetin sɛf mi karakta. Oke. Nɔ prɔblɛm. Jerome se i notis Salon pipul dɛn, sɔm ɔf dɛn. Ɛni kayn advays sɛf, ivin if na gud wɔd yu tɛl dɛn, dɛn nɔ go ɛva lan ɔ tink abawt wetin go kam afta da wan de. Na dat briŋ mi to mi nɛks tɔpik fɔ tide. Di vayolɛns we di Minister of Tourism tek to EU. Ataya, Salon na ples. Di las tɛm fɔ di Magbele Bridge, wi si di back and forth, back and forth between the previous administration and this administration. Wi si di back and forth. Udat bil di brij? Udat nɔ bil di brij? Wi si am. We to the extent EU in Sierra Leone bin gɛt fɔ put awt a tweet we se, "Did you know fɔ se na EU na im fund di Mabele Bridge?" Sɔm man vɛks. Dɛn vɛks. Se wetin EU de tɔk bɔt? Bikɔs EU si se di brouhaha between the previous administration and this administration about udat fund, udat nɔ fund, udat du dis, udat nɔ du dat. Nɔto di fɔs tɛm dis. Nɔto di fɔs tɛm dis we EU de du road projects and bridges in Sierra Leone. Dɛn de du am a lot. Ɛn dɛn de du am. Bɔt wi fɛn awt se dis biɛn tɛm, a nɔ no if EU fil se dɛn nɔ de gi dɛn krɛdit. Dɛnsɛf de tek the bull by the horn. Or is it that politics? I don't know. Bɔt a go lɛf yu fɔ determine fɔ yusɛf. Yɛ? A go lɛf yu fɔ determine fɔ yusɛf. On the 16th of June, EU in Sierra Leone, dɛn tweet di sem tin. Bɔt duya, yu no se di Mabang Bridge, we insɛf na one of the longest bridge na Salone, na EU na in spɔnsɔ am, na in fund di projɛkt. Dɛn tweet di sem tin. Di fɔs tweet we dɛn bin du fɔ da Mabele Bridge na afta we di kɔnvaseshɔn dɔn de go. So dis trip, dɛn du am bifo ivin di kɔnvaseshɔn stat. Dɛn se, yu no dan de fɔ se na EU fund am, June 16. All right? Wɛl, Prɛsidɛnt Bio ɛn EU, dɛn dɔn opin di brij. Dɛn dɔn opin am. Dɛn dɔn kɔmishɔn am. Dɛn dɔn kɔmishɔn am. So lɛ wi lisin wetin di EU riprizɛntativ in se on that very day. Lɛ wi lisin wetin i se, yɛ? Mende, English, Limba, French, and others. We are here right now in Port Loko District. Tonkolili District is around the corner. Moyamba District is just a stone throw away across the river. We are coming from the Western Peninsula. This bridge over Ribe River is the first river crossing towards the south via the route through Mabang. And the bridge over Rokel River in Port Loko, the first river crossing towards the north. Together with its sister in Magbele, this bridge in Mabang is part of a package of road infrastructure projects that Sierra Leone and the European Union intend to round off before 2023 rainy season. Other key parts of the road infrastructure package are the road links from Moyamba town to Moyamba Junction and from Bandajuma to the Liberian border. Beyond Magbele, Mabang, Moyamba and Bandajuma, Sierra Leone and the European Union have worked successfully together on many more road infrastructure improvements besides the bridge and road package that bring us here today. These are essential roads for the country, among which I am proud to mention the Masiaka-Bo Highway, including the widening of seven bridges, 85 kilometers of road along the Freetown-Conakry Highway, the Makeni-Kabala Highway, or 175 kilometers of feeder roads in Koinadugu, Tonkolili and Bombali. This bridge over Ribi River stands at a place where there was previously an old one-lane railway steel bridge converted for vehicular traffic. However, this bridge collapsed in 2013. Since then, crossing the Ribi here at Mabang was only possible with a hand-pulled ferry and other small boats. The benefits of bridges at places where previously there was no bridge are immense. Bridges bring people closer together. And I would like to underline the symbolic importance of this. Bridges bring people closer together. Sierra Leone and the European Union have together worked on other bridges that replaced ferries, and chief among these is the bridge over the Moa River in Pujehun District. This river creates connectivity to Liberia. Sorry, this bridge creates connectivity to Liberia, and it links the Simi end of Pujehun District to the district headquarter town, as well as to Bo Town and the entire. Na di European Union gi di mɔni, bɔt wi wok wit di Salone Roads Authority, SLRA, fɔ bil dis brij. Wi gladi bikɔs dis go ɛp pipul dɛn. EU de wok togɛda wit SLRA fɔ Salon pipul dɛn. A tɛl una ɔl bɔku bɔku tɛnki. And the entire. Na di European Union gi di mɔni, bɔt wi wok wit di Salone Roads Authority, SLRA, fɔ bil dis brij. Wi gladi bikɔs dis go ɛp pipul dɛn. EU de wok togɛda wit SLRA fɔ Salon pipul dɛn. A tɛl una ɔl bɔku bɔku tɛnki bikɔs Na di European Union wok wit di Salon gɔvmɛnt fɔ bil dis brij. Yu yɛri am? Yu yɛri we i tɔk am? Wi gladi. Una tɛnki, tɛnki. I tɔk am pan Krio. I tɔk am pan Krio. Way yu tink se i du dat? Ɛn? Way yu tink se i du dat? Oke, yu nɔ no. Wɛl, wet, mek a bring di Minister of Tourism. Lɛ a tɛl yu wetin in de aks. Ɛn? I se, wetin na di rol ɔf EU fɔ sɔpɔt developing countries? Fɔ se dɛn rol na fɔ klem krɛdit fɔ wetin dɛn plɛj fɔ du as development partners. Yɛ. Hallelujah. Ɔrayt. A op yu de yɛri o. Yu de yɛri? Ɛn? Lɛ a go ova am egen. Wetin na di rol ɔf EU fɔ di sɔpɔt we dɛn de gi to developing countries? Dis rol ya na fɔ klem krɛdit fɔ wetin dɛn plɛj fɔ du as development partners. I de aks EU. If wetin dɛn plɛj fɔ du, na in dɛn de tray fɔ klem krɛdit fɔ. I sawnd familiar to yu? E, bɔt fambul, una ansa mi nɔ. Dis fɔs layn we a rid fɔ yu, i sawnd familiar to yu? Fɔ pɔsin fɔ klem krɛdit fɔ wetin i prɔmis fɔ du? So, in other words, du am, sɛt yu mɔt, lɛf wi mek wi brag bɔt am. Na so yu tink se i se? Aw yu tink se dis fɔs layn? Aw yu tink se dis fɔs layn bi? Ɛn? Fɔ klem krɛdit fɔ sɔntin we yu plɛj. Ɛn? Allah. Fɔ sɔntin we yu plɛj fɔ du as developing partners. Hey! So na afta o, afta we Uncle EU dɔn tɔk Krio. A nɔ se i pen di minista. Ɔ sɔntɛm di minista jɔs want fɔ sɛt di rɛkɔd stret. Ɔ na EU wan sɛt rɛkɔd stret. Usay wi de naw? If di gay go to di ɛkstɛnt fɔ tɔk am pan Krio, yay! Na wetin dɛn si na Magbele Bridge? Ɛn? Wetin dɛn si na Magbele Bridge? Wet fɔs, we di stars dɛn ba? Where my stars at? Wetin de go ɔn? Una af ɔf wi tagɛt sɛf tide yet. Wetin dɛn si na Magbele Bridge, a fil se na in mek da gay go lan da Krio. Ɛn na di las pat bifo Uncle EU de tɛl tɛnki, na de i lik am kpak. Oke. So wi able Minister of Tourism de tray fɔ, I don't know, do the needful, correct the mistakes. Jerome, nɔto da stars de o. Mariam Fraser, thank you. Jerome, nɔto stars emoji a want. Oke. I de aks so, na fɔ se, na fɔ kam tek krɛdit fɔ sɔntin we yu plɛj fɔ du as a development partners, ɔ fɔ kɔmpit wit gɔvmɛnt. Hey! Kɔmpit wit gɔvmɛnt? Ɛn? Ɔ tek krɛdit fɔ sɔntin we yu dɔn tɛl wi ɔlrɛdi se yu go du? Dia fambul dɛm, aw yu si am? Abdul Sise, Umar Conteh, thank you. Na dan de na in de gi wi ɛyɛ na ya. Ɛn? Yu tink se Uncle EU i nɔ tray? Ɛn? Hey! Fɔ klem, fɔ tek krɛdit, claiming. If yu klem sɔntin, dat min se nɔto yu du am. Aw yu de kam klem fɔ tek krɛdit na ya? Aw yu de kam klem fɔ mek wi prez yu? Ɛn? Aw? Oke. Bulldozer se na Europe dɛn yon wahala dan de. No more criminals as before. Ɔrayt. I de aks se if European Union wan kam kɔmpit wit gɔvmɛnt, lɛk fɔ se dɛn na political rival. E! Tin swit. Ɛn? So, fambul dɛm, Salon pipul fɔ no se na European Union, na dɛn gi di mɔni tru SLRA fɔ mek dɛn du dis projɛkt. Anti se dɛn de klem krɛdit fɔ wetin dɛn plɛj fɔ du as developing partners, ɔ dɛn wan kam kɔmpit wit gɔvmɛnt. as political rivals. Aw political rivals kam insay? Bulldozer se European Union, dɛn na di sem wan we de bring prɔblɛm na Africa. Na in mek dɛn de pe di prayz na Ukraine. E, Bulldozer. So yu tink se if wi nɔ bin tek dɛn mɔni fɔ mek brij, dɛn fɔ kam tɛl wi da wɔd de se na dɛn pe? Jerome, thank you. Na u tek dɛn mɔni? Yu nɔ go tek sɔmbɔdi in mɔni. Hey! Lɛk aw yu de so naw, yu spɔnsɔ sɔmbɔdi na Salon, Bulldozer. Dɛn yu si di pɔsin de kɔt yonka ɔp ɛn dɔŋ, ɔp ɛn dɔŋ, ɔp ɛn dɔŋ. I nɔ mɛnshɔn yusɛf. I nɔ mɔna yu. I nɔ mɔna yu. Hey! Ɔ dɛn want fɔ kɔmpit wit gɔvmɛnt as political rivals. Aw? Bikɔs dɛn se if pipul dɛn no se na dɛn fɔnd di brij, so dat dɛn na political rivals? I se dis na di kes na Salon o. I nɔ lɛf am de. I aks anɔda kwɛstyɔn. Is the EU another political party in Sierra Leone? I se if EU na anɔda politikal pati na Salon. Fɔs, i dɔn se if dɛn want fɔ kɔmpit wit gɔvmɛnt, as if na politikal rayvals dɛn. Hey! Jerome, thank you for the stars. A se a wan si di stas dɛn o. Naw i de aks kwɛstyɔn. Buduya, EU, fɔ se dɛn bak na anɔda politikal pati na Salon? Why Dominic se EU na wan ɔf wi bigɛst prɔblɛm. Ɛnitɛm dɛn spɛn $1, dɛn de gɛt bak $100 in return. How? In why? How? Ɛksplen to wi, ba, lɛ wisɛf gɛt ɔndastandin. Mebi wi go no. Oke. Lɛ wi de go. We i de aks da kwɛstyɔn de, na i se, way EU de biev as if dɛn de kɔmpit wit gɔvmɛnt? I ripit am bak. EU, a de aks una fɔ Aunty Memuna. Way una de biev lɛk se una de kɔmpit wit gɔvmɛnt? Until yu dɔn bigin lan di Krio. So yu fɔ ɔndastand dis o. Way? Way una de biev lɛk se una de kɔmpit wit gɔvmɛnt? Oke. Di mami de aks. A op se di nɛks tɛm we yu de tɔk, yu go ansa wi. Yu go ansa wi o. Oke. Bɔt egen, na u kɔlɛkt di mɔni? Na u kɔlɛkt di mɔni o. So ɔnkul se na dɛn gi wi mɔni. Ɔnkul EU, i se na dɛn gi wi mɔni. Oke. I se EU gɛt a sacred role fɔ sɔpɔt gɔvmɛnt worldwide. EU gɛt a sacred role fɔ sɔpɔt gɔvmɛnt dɛn worldwide. So us rol we gɔvmɛnt in gɛt fɔ sɔpɔt wi, di sitizin dɛn na Salon? Sylvester Moses se, if yu na bigman, yu want yu rɛspɛkt, nɔ it pikin fud. Jeroy, thank you for the stars. I dɔn si usay yu gɛt sɔm pikin dɛn frɔm we dɛn smɔl. Yu no se dɛn wan dɛn de we dɛn gro ɔp, dɛn gɛt fɔ kam bi da gridi pikin. Yu no se dɛn gɛt fɔ kam bi da gridi. Ilɛk yu na bigman, yu de ple wit am, aputu putu. I de mek ɛnjɔy we di pikin de it. Aputu putu. I de tikul am, i de laf, i de kikikiki. Aputu putu. Aputu putu. I de mek am so. I de laf, di pikin de laf. Bikɔs yu wan put an insay in bol. As yu put an insay in bol, we yu tek pan in fud, i bɔs kray. I bɔs kray, bigin kray. I de pɔynt pan yu. We dɛn se, "What happen?" "Ɔnkul, ɔnkul." I de pɔynt pan yu se yu dɔn tek in it. Bikɔs yu fil se bikɔs yu bin de tikul am we i de laf, kikikiki, aputu putu, i de mek so i de laf. Yu nɔ no se i de sefgad in bol. Ɔlman naw bigin tɔn de wach yu se, "Bra. So biobio, di tikul we yu de tikul da pikin we de mek di pikin laf, biobio na fɔ dip an pan in bol?" Dɛn yu bigin mek naw lɛk se na fɔn yusɛf de mek. Yu mek lɛk se na fɔn yu de mek. Se, "A, dis pikin, aw i de mek so? Aw i de mek so, ba?" In mama se, "Na so dis de o. Na so i de. I nɔ lɛ pɔsin dɛn tɔch in it." Yu dɔn no da kayn pikin de. Yu dɔn no. Bɔt i dɔn disgres yu na pɔblik. Ɔlman tɔn de wach yu se na yu put an insay da pikin bol. We yu bin de ple wit am, nɔbɔdi nɔ notis sɛf. Na we i bigin kray, de pɔynt pan yu, "Ɔnkul, ɔnkul, anti, anti, ɔnkul." If yu nɔ bin put an na di bol, dɛn nɔ go tɔn wach yu lɛkɛ dat. Naw pipul dɛn de se, "Wet o, di an we de fid yu, na in yu wan bɛt?" Nɔto. Dɛn bigin frɔm Magbele Bridge. Dɛn dɔn de pan dis. Dɛn gɛt ɔda rod projɛkt we dɛn fɔ dɔn. Fɔs, dɛn bin dɔn tɛl wi se dɛn projɛkt dɛn de fɔ dɔn ɛnd ɔf dis ia, 2022. Bɔt di EU riprizɛntativ naw tɛl wi se dɛn de luk fɔ dɔn bifo di rens insay 2023. We min to se dɛn nɔ mit ɔp dɛn tagɛt fɔ dɔn dɛn projɛkt dɛn de. Dɛn gɛt rod projɛkt dɛn a lɔt. Una nɔ wɔri, Explore with Triple A, fala wi nɔmɔ. Ɛniwan we dɛn de dɔn, wi de apia de. Mohamed Yamba se, i se di EU ɛn IMF, na dɛn na di mejɔ instrumɛnt we de afɛkt dis kɔntri. Dɛn gɛt bɔku bɔku ay ay dimand dɛn. Ɛn i fil se no neshɔn nɔ go divɛlɔp we dipɛnd pan donor fund ɔ financial aid. Fati Fati, thank you for the stars. Oke. Lɛ wi de dɔn naw. I se EU gɛt sacred role fɔ sɔpɔt gɔvmɛnt worldwide. Bɔt wetin dɛn du so, dɛn de tray fɔ undermine, bikɔs dɛn de discredit the effort of government, ɛn i tink se na a call for concern. Discredit effort of government. claiming credit fɔ wetin dɛn pledge fɔ du. Na di tu tin dɛn de we gɛt di credit ɛn discredit na ya. Oke. Undermine by di we dɛn de discredit di effort we di gɔvmɛnt de mek. So us effort we gɔvmɛnt de mek we dɛn discredit? Bikɔs i luk lɛk se dis naw nɔto fɔ di brij nɔmɔ. Anti Memuna, a nɔ tink se dis na fɔ di brij nɔmɔ. I se efforts dɛm, dat na efforts. Dat na efforts dɛm we di gɔvmɛnt de mek. Dɛn de tray fɔ discredit. Uswan so egen? Bikɔs di las Mangbele Brij, dɛn tɔk am bak, dɛn aks di pipul dɛm. Da tɛm we dɛn kech tripul. Dis trip, na so a de wach so di gem de ple. Na so a de wach. Dis trip, dɛn nɔ go se na mi tɔk am. Bikɔs da las tɛm we di previous administration ɛn dis present administration dɛn de pan tiki, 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 tiki. We EU rayt, we wi go post se, "Did you know?" Na in dɛn kam fɔ Sierra Network. Wan tin we wi nid de ɔndastand, Sierra Network na 360. No dis tide. Ɔlsay. Wi de right in the middle. Wi gɛt 360 eyes. Wi de tek ɔlsay, wi kam lia. Bridging the gap between Sierra Leone and the diaspora. Yɛri di EU representative, i se, ɛnibɔdi we bil brij, i de kɔnɛkt pipul togɛda. Ɛn na dan de wi de fɔ na ya. Bɔt sɔm pipul, di de we wi nɔ spik dɛn langwej, dɛn fil jittery. Lɛk se yu nɔ ofe. Papa Gɔd ɛp wi o. If na fɔs tɛm dis, na so wi de du tin na ya o. Bia o, ya. Agnes Sulematu, thank you for the stars. Na so wi de ya. Dɛn kin se beggars have no choice. Nɔto wi yon o, eh? Wi de beg, dɔn wi prawd bak. Wi de beg, wi de blɔf, dɔn wi kik wi gem. Ɛhɛn. Na in dɔn put wi pan usay wi de, de lɛkɛ tide. Na in dɔn put wi. Bɔt sɔm man nɔ kin lɛk fɔ lɛ wi tɔk am. Sɔm man nɔ lɛk lɛ wi tɔk am. Na bia wi. Duya. Ya? So we yu kam, yu mit wi wansay. A se, aha, na mi pipul dɛn waya. Da mi anti kin se sapɔynt. I nɔ de se disapɔynt o. I se sapɔynt. Wi go sapɔynt yu. Bikɔs if i bi se yu ol wansay, wɛl, we wi rich da say de, aydɛntifay yusɛf. We wi kɔmɔt se nɔ bigin kɔs wi. Nɔ bigin kɔs wi, abeg. Triple A na di bɛst. Na di bɛst. Triple A. Ɛn dɛn kam bak, Triple A dis, APC. Triple A dis, na SLPP. Triple A dɔn si in yon. Wɛl, insay di commissioning of this particular bridge, inti di EU i dɔn tɔk in yon. Madam Memuna, i dɔn kam fayt bak. Di First Lady se Prɛsidɛnt Bio, na in na di champion fɔ national cohesion. na Salone. We insɛf bin de tɔk, we de adrɛs di pipul dɛm, di sɛkɔn lɔngɛst brij, afta us brij? Aberdeen Bridge. Dis na di sɛkɔn lɔngɛst brij o, Aberdeen Bridge. Bɔt wi de wet fɔ di fɔs lɔngɛst wan. Elunge, Elunge Bridge, Elunge Bridge, wi de wet fɔ yu o, wi de wet fɔ yu. Dr. Tambi. E! Frɔm 2019, we Dr. Tambi se Disɛmba dɛn de kɔmishɔn Lungi Bridge. I se if wi nɔ yɛri frɔm am, if wi nɔ yɛri frɔm di prɛsidɛnt, ɛnibɔdi we tɔk egen, lɛ wi nɔ lisin am. I se lɛ wi nɔ lisin am. So ivin we dɛn tɛl am se, Dr. Tambi, bɔt pipul dɛn bin dɔn go print polo. I se, a wan lɛ, na 98 o, na de i tɔk am. A wan lɛ una no se, if nɔto mi tɔk am, ɔ di prɛsidɛnt, na in tɔk am, una nɔ biliv dɛm. Una nɔ biliv dɛm. Di Lungi Bridge, wi de kɔmishɔn am. Wi de kɔmishɔn am dis Disɛmba, dis Disɛmba na wi de kɔmishɔn am. Na da tɛm we i go tɔk fɔ di commissioning of the Lungi Airport, the new inside the old, the extension. Na da tɛm de. Dɛn dɛn aks am se, Dr. Tambi, na di Lungi Bridge, yu no wetin sɛf? Ɛn pipul dɛn, wi bin si usay pipul dɛn dɔn go print T-shirt. I se, nɔ, nɔ, nɔ. If nɔto mi tɔk am, nɔto di prɛsidɛnt tɔk am, una nɔ biliv dɛm. Bɔt di Lungi Bridge, di Lungi Bridge, dis Disɛmba. Wi de kam, dat na bin 2019. Na im mek di chia na palimɛnt fɔ ɛnaji, we dɛn aks am, we dɛn aks am se, so dis layt biznɛs na Fritɔŋ, yu se World Bank dɔn gi mɔni ɛn ɔl dis tin, us tɛm na de go wetin sɛf? I nɔ gri. I nɔ gri o. I nɔ gri, i nɔ gri tɔk. Bikɔs na lɛ wi kot am lɛk aw wi de kot Dr. Tambi naw bay dis brij. Wetin kam wit Lungi Bridge na ya? Na Maban Bridge. Na in na di sɛkɔn lajɛst. Na da lajɛst, na in mek a kam wit Lungi Bridge. Na so Lungi Bridge tek fɛn in we kam insay dis kɔnvaseshɔn. If yu nɔ bin no. Bɔt di First Lady se in man, Maada Julius Maada Wonie Bio, na in na di champion of national cohesion na Salone. Wetin yu no bɔt national cohesion? I se dis wan ya, na bikɔs dis patikyula brij, i nɔ go onli link di nɔt ɛn di sawt, bɔt i ɔlso de kɔnɛkt di rɛst ɔf di kɔntri. So bikɔs ɔf dat, Papa Wonie, na in na di champion fɔ national cohesion. Judge Kamara se di Lungi Bridge, i se na di ɔtomatik brij we de ɔnda wata, na we dɛn finish am, na i go sɔfes. Na submarine bridge. Soldier for Righteousness, thank you for the stars. Na submarine bridge, abi? Oke. Wi de na ya. Nɔ vɛks pan wi o. Ɔntil wi de rich pan yu yon jist naw. Mama Bio se na onli siriɔs prɛsidɛnt lɛk in man, Papa Bio, we valyu national cohesion, unity and development, na im go be passionate about connectivity in the way and manner, in the fashion we Prɛsidɛnt Bio de du am. I se about the sustainable, incomparable. Lɛ wi put da wɔd de. Incomparable min se dɛn wan dɛn we kɔmɔt wit wetin dɛn de du naw, i nɔ de kɔmpia sɛf. About the incomparable sustainable development. Ay! Mosdi, thank you for the stars. Let the stars keep coming. Incomparable sustainable development. Sustainable. Sustainability. Te go. Oke. And backed by this present administration. Na in man. Oke. Na in man. Wetin yu ɛkspɛkt? Fɔ se if dis wan we rayt, misɛf sɛf, mi wɛf mistek. Ataya! Dɛn se Triple A. E, Triple A, dɛn kam de se, Triple A. Yu go si. Oke. Yu gɛt Triple A na Afrika man so. Oto mi tɔk o. Oto mi tɔk. Na da wan dat Triple A, na in tɔk. Ɔlrayt. Bifo a go to di ɔda wan, yɛ? A go lɛf da wan de. A go lɛf da wan de. Bikɔs ivin di Dutch Malone. Na Facebook stars I want. The stars from Facebook. Nɔto emoji star. Adama Jibate, thank you. Ministry of Information and Technology se President Bio connect the North and the South with the newly constructed Mabang Bridge. No wɔnda we EU sɛf de tɔk fɔ dɛnsɛf naw. Issa Koroma, wi bin gɛt tɛm las wik. Yu balans mi. A bin aks yu kwɛstyɔn we yu nɔ ansa. A si yu de ansa to George Kamara in kwɛstyɔn. Naw yu se President Bio in next level na di Lungi Bridge. Lɛ a trɔst yu. Oke, yu se lɛ George Kamara trɔst yu. Bikɔs mi, a nɔ de trɔst yu. Yu no way? Dr. Tambi se if nɔto in tɔk am, if nɔto di prɛsidɛnt tɔk am, lɛ wi nɔ biliv nɔbɔdi we tɔk am. Na in mek dɛn bin go wetin sɛf pipul dɛn, dɛn mek dɛn go print T-shirt. Mi Lungi pipul dɛn, dɛn go bay da T-shirt de. Se dɛn de kam opin brij. Yu no ustan da wan de? Di tɛm di prɛsidɛnt bin go on a hospital vacation, medical vacation na Lebanon. Na da tɛm de. Bikɔs pipul dɛn bin de se, as di prɛsidɛnt de kam, na di brij i de kam kɔmishɔn. So na so dɛn go mek T-shirt o. Mi Lungi pipul dɛn, dɛn smɔl mɔni we dɛn gɛt, dɛn go bigin bay polo. So di prɛsidɛnt kam, i de kam kɔmishɔn brij. Na so i lɛf. So dis wan we yu de tɔk se fɔ trɔst yu, unfortunately, mi na Dr. Tambi na a trɔst. Ivin do i bin tɛl mi se 2019 of December 2019. Oke. Ɔlrayt. Michael Coker se i lisin to Dr. Samura. Yɛs, na da intavyu na BBC we Umaru Fofana aks am se, lɛk rayt naw, wetin i fɔ bin dɔn du difrɛn if na in bin win? I se i nɔ de diskloz am, in plans. Misɛf sɛf, a gɛt wan-ɔn-wan intavyu wit Dr. Samura. A aks am da sem kwɛstyɔn de. Na i laf. I fil se a go kam tɛl dɛn. Nɔto mi de kam gi dɛn sɛns. We a aks am se, wɛl, wetin yu go du difrɛntli rayt naw? Na di sem ansa i gi mi. Oke. Lɛ wi lisin, oya. Mohamed Yamba se di pɔsin we dizayn di T-shirt fɔ Lungi na smat muv i mek fɔ jɛnaret in mɔni. Papaya, ɔlman de skam. Bifo a go to wi nɛks wan. Prɛsidɛnt Julius Maada Bio jɔyn ɔda lida dɛn fɔ diskɔs World Bank dɛn implimɛnteshɔn ɔf $93 billion for low-income countries. Prɛsidɛnt Bio bin sidɔm fayn na Salon o. I jɔs kam. Naw jɔs se, yu no se, pap, i de Senegal. Pipul dɛn bigin vɛks, se, "Dis man, i nɔ de sidɔm. I nɔ de sidɔm. Da kwik tɛm we i dɔn kam, i dɔn grap bak. Luk am de go." Na in dɛn tɛl wi se, wetin mek di pape de go? Sylvester Moses, thank you for the stars. Di pape de go bikɔs wetin no? 93 billion United States dollar de fɔ low-income countries dɛn. I mek a riflɛkt do. Siriɔsli. I mek a riflɛkt fɔ se World Bank, dɛn de du dɛn tin ya fɔ mek low-income countries dɛn rifyuz fɔ kɔmɔt pan da stej de. Nɔ, siriɔsli do. Fɔ se, ɔ na wi pɔlitishan dɛn, wi lida dɛn, na dɛn so sɛlfish bikɔs dɛn kin si dɛn mɔni ya, dɛn tink se if dɛn ɔp dɛn gem, if dɛn ɔp dɛn gem, dɛn wi kɔmɔt na da low-income kɔntri. Wi kɔmɔt pan da bega-bega kɔntri. Dɛn mɔni ya we World Bank kin de mek so, wi nɔ go gɛt egen. Siriɔsli, a bigin fɔ riflɛkt se, wetin de kip wi at bay, refusing fɔ be labeled a low-income country with all the minerals dɛn we wi gɛt, past, present, I don't know if I can say future administration dɛn we sɔntɛm gɛt fɔ kam. Wan de, wan de dɔŋ di layn, dɛn nɔ ivin win yet, dɛn dɔn bigin plan fɔ World Bank mɔni we dɛn no se dɛn go gɛt fɔ gi dɛn. So dɛn nɔ go wan lɛ wi kɔmɔt pan da low income. Dɛn nɔ wan lɛ wi kɔmɔt pan da Krube, MOAF. Dɛn nɔ wan lɛ wi kɔmɔt de. Bikɔs na dɛn wan dɛn de sho. Naw wi dɔn go gɛda o. Wi dɔn go gɛda. Terry Bayo se, i se da wɔd we Samura Kamara lɛk fɔ tɔk, we dɛn aks am se, kam, if rayt naw, na yu na bi di prɛsidɛnt, wetin yu go du? We i de se nɔ, a nɔto mi de kam gi dɛn sɛns. I se if na bin Amɛrika, i nɔ go ɛva win ilɛkshɔn. And that's true. That's true though. Dukule Sheikh sɛf want fɔ kɔnfam se na tru. Fɔ da patikyula ansa de we i lɛk fɔ de gi mi, i dɔn gi mi am. I dɔn gi mi am we a aks am. Se, na mi de kam gi dɛn sɛns? Se nɔ, a nɔ de sho dɛn wetin fɔ du. Bɔt a bin ebul chuk chuk am smɔl, i bin ebul tɔk smɔl. Bikɔs wi papa jɔs kam na os. Jɔs kam na os. Na i yɛri se dɛn de gɛda fɔ $93 billion. I dɔn rich de. Tumara naw, we World Bank go tɔk sɔntin fɔ se na dɛn bin gi da mɔni de o. A nɔ no if na Aunty Memuna na in go kam rayt ɔ udat go kam rayt dis trip. Udat go kam rayt? Alhaji Koba se, we i kam pan tranganɛs, Salon de kɔmpia insɛf to US. Bɔt wetin mek dɛn de fala fala po kɔntri dɛn pan po kɔntri mɔni? Oke. Low income country, 93 billion. Dɛn se di prɛsidɛnt insɛf se fɔ mek wi gɛt robust and resilient recovery na Africa. Kali Jalloh se, wetin na di contribution of these Facebook stars we yu de rikwɛst fɔ frequently, Triple A? A wan lan. Gi fɔs, we yu gi, yu go lan. Bikɔs a nɔ si se yu dɔn gi yet, a nɔ si sta bay yu nem. Di wan dɛn we gi, yu si dɛn stas dɛn we dɛn gɛt, ɛ? Fati se Samura Sesay nɔ gɛt plan, na in mek i nɔ de gri tɔk in plan. Ɛ? Oke. Di stas na fɔ sɔpɔt. Ya? Kali Jalloh. Ɛn na ya wi gɛt a tagɛt fɔ di sɔpɔt we wi de du. Na ya. Yu wan sɔpɔt di muvmɛnt? That's why. Wi gɛt bil dɛn fɔ pe. Ɛ? Wi gɛt wokas dɛn fɔ pe. Na in mek. So, na anɔda we. Yɛs, na gi fɔs, dɛn yu go no. Ɛ? Oke. So dɛn se di ɛmplɔymɛnt dɔn rayz, di macro fiscal, di chalenj, di rɛvɛnyu dɛn dɔn fɔl na Afrika. So ɔl di Afrikan kɔntri dɛn, na dɛn kam togɛda. Dɛn go kɔlɛkt IMF ɛn World Bank mɔni, 93 billion. A nɔ no if i gɛt fɔ bi lon ɔ i gɛt fɔ bi grant. Di pa sɛf bin tɔk o. I se in ɛkspiriɛns, the significance of in flagship initiative. Ataya. Ɛ? Kali se a mek i laf. A wɛl laya. If yu kam, yu nɔ laf, dɛn sɔntin apin. A, wi na ya. Junior Dean, na yu kam mit wi pa o. A jɔs wan gi yu kwik bifo a go to di ɔda wan, wetin wi pape in sɔbmishɔn bin tan lɛk. I se i ɛkspiriɛns, in flagship initiative we na human capital development, frɔm we i tek ova gɔvmɛnt in 2018, ivin do dɛn mek mistek, Status se 2028, na in pape tek ova gɔvnans. Una nɔ prufrid? Ɔrayt, so i se rayt naw, ova 2 milyɔn pikin dɛn de bɛnifit frɔm di free quality education across the country. Dutch Malone se mek a wet, in de pan ad in Visa kad. Gud. Ad am, ad am, ad am. Lɛ a si. 93 biliɔn. Ɔlman gɛt fɔ go sɛl in makit, lɛ i no wetin dɛn gɛt fɔ gi am. So dis na aw wi yon pape sɛl in makit. I se ova 2 milyɔn pikin dɛn de bɛnifit naw from the free quality education across the country. Pape, wi dɔn yɛri yu. Lɛ i nɔ tɔn da mami na makit. Ɛn? Lɛ i nɔ tɔn da mami na makit. We i si jinja kek de pas, we i si kokonat kek de pas, kam na ya ba, lɛ a bay fɔ dɛn pikin dɛn. Na di pikin dɛn nem i dɔn yuz na trit. We i rich na os, we di pikin dɛn se, "E, ma mama dɔn kam. Ma mama dɔn kam, dɔn kam wit di jinja kek." If a kech pikin put in an yanda, if a tɛl una se na una a bay am fɔ, una go tɛl mi. Bɔt we i de bay na strit, i se na fɔ dɛn pikin dɛn na os. We i kam na os naw, mba. Oke. Lɛ wi de lisin ya. Wi dɔn yɛri se na dɛn pikin dɛn na dɛn yu go yuz. Yu se 2 milyɔn de bɛnifit. I se in de luk for the African approach in addressing growing public debt issues. Ay! A fil am. A fil am. A fil am. Yɛ, wi papa. Ɛn? I de luk fɔ an African approach fɔ mek dɛn go adrɛs the growing public debt issues. Na wetin i go tɔk o fɔ de go trɔs. Fɔ go trɔs. Dɛn se 93 biliɔn. Wi dɔn rɔn go de bak. Bɔt wi stil de kɔmplen se di dɛt ishu, i jɔs de gro. Ɔmɔs tɛm bi se wi dɔn rich sɛf? Ɛgzaktli. Ɛn? Di fɔrin minista insɛf nɔ lɛf biɛn. Professor David Francis. In se World Bank ɛn IDA, dɛn ebul fɔ rez bɔku, bɔku, bɔku mɔni fɔ sɔpɔt low-income countries. Ɛn Salone na pat ɔf da low-income countries de we go gɛt fɔ bɛnifit. So dɛn kam, dɛn bin engej di midia. Dɛn bin engej di midia. We dɛn bin go so, di faynanshal sɛktri sɛf bin go, Sir Jusu. In se di 93 biliɔn we World Bank rez, dɛn bin rez am bay Disɛmba 2021, na fɔ faynans projɛkt dɛn ɛn program dɛn for the period of from July this year, 2022, to June 2025. Na in da mɔni de gɛt fɔ de fɔ. Di pat we dɛn go gi wi o, di amawnt we dɛn go gɛt fɔ gi wi, na fɔ projɛkt ɛn program dɛn frɔm July 2022 to June 2025. We dɛn de gi na based on the country in policy and institutional assessment. The CPIA, the rating of reforms and projects and programs performance ɛn ɔl wetin wi de du. Na in mek we yu kam pan pepa, nɔ chalenj Salone. We yu kam pan pepa, nɔ chalenj wi, a beg. Nɔ tray am sɛf. Yɛ? Ɔrayt. I tɔk bɔt wi yon CPIA. I se i slightly increase from 3.1, wi go to 3.26, we na above sub-Saharan Africa average of 3.16, and the country in project performance also increased for the first time beyond annual disbursement target of 20% of the portfolio. Na so i se. So dɛn nɔ no wetin dɛn de gi wi o. Dɛn nɔ no wetin dɛn de gi wi. So mek yu nɔ fil to se dɛn dɔn no ɔlrɛdi. Nɔ. Dɛn nɔ no it. Bɔt wi op se we di mɔni kam, bikɔs di mɔni gɛt fɔ kam. Yu nɔ no dat? Ɛn? Oke. Wi no dat tide.